to. Going up the chateau. Yan. Fort Vauban. Yan. Fort Vauban. 1693 to 1867. Eto, this is the garden of Fort Vauban. Ayan. Ikot-ikot na naman. Hoy, hilo na naman ako nito. Ha? Ikot-ikot, hilo na naman ako niyan. Doon tayo pamaya. Ganda. Makita mo yung village talaga. Doon maganda nga.